Сұйытылған мұнай-газды электронды сауда алаңынан тыс сатып алуға құқығы бар субъектілер көбейеді. Тізімді кеңейтуде көздейтін өзгерістер енгізілді. Мұндай құққа автогаз құю станциялары, газ желісі ұйымдары, газ толтыру бекеттері, газ толтыру станциялары ие болды. Бұл ішкі нарықты сұйытылған газбен үздіксіз қамту үшін жасалып отыр. Ведомствоаралық комиссия отырысында осы мәселе жан-жақты қаралып, бірқатар шешім қабылданды.